Tere siis taas kord minu poolt kõikidele minu jälgijatele ja ka uutele tulijatele. Täna teen ladumise, kus vaatame siis, mida on oodata järgneva kuu aja jooksul teil, mida teil on oodata või mis toimub. Ja teen seda kolme grupiga. Mul on kaardid juba välja tõmmatud, 5 kaardiga ma seda teen ja siis selle põhjal vaatame, mida siis on oodata teil selle järgneva kuu aja jooksul, mis energiat selle jooksul siis liiguvad teie elus. Ja tegemist on üldise kaardi ladumisega, mitte kõigi puhul ei pruugi siin resoneeruda. Kui on soov personaalse kaardi ladumise järgi, siis võite siis ühendust võtta ja te saate minu kaardilladumistest ka valida, millist ladumist te soovite, mis on teile meelepärane. Et te võite ka seda teha, et millega ma olen juba siis välja tulnud ja saate ka siis nende versioonide vahel valida, et milline see võiks personaalne kaardiladumine teie jaoks olla. Et ka see võimalus on teile siis kättesaadav minu poolt. Ja kui teil on soov oma emotsioonidega tegeleda sügavamalt ja õppida ära, kuidas siis tegelikult emotsioone vabastada ja et enda elu siis ise hakata looma, siis on ka see võimalik. Minu poolt kättesaadavaks tehtud teile videosalvestusena ja sinna on veel lisaks tulevad lisasalvestused, mis täiendavad seda teekonda justkui teile, avardab teie teadvust ja teadlikkust, et jõuda siis lähemale iseendale. Mitte areneda kuskile, mitte majandada oma emotsioonidega, mitte kontrollida ega midagi sellist, vaid täielikult nagu vabastada need emotsioonid ja tänu nendele emotsioonide vabastamisele siis te saate liikuda iseendale lähemale. Ja te hakkate mõistma ja aru saama, et teie loote oma elu ja te hakkate kogema sügavamat armastust. Te oskate lahti lasta ja edasi liikuda, selle eluvooluga kaasas käia niimoodi, et ei ole vastupanus ega klammerdumises. Aga see nõuab algul justkui endaga töö tegemist algselt, aga hiljem ta läheb nagu juba kergemaks. Sest tegelikult meie loomulik olek ongi emotsioone kehast läbi lasta, kuni me siis õpime need alateadvusesse kokku pakkima, alla suruma ja neid vältima, nendele mitte otsa vaatama. Ja see siis hakkab omakorda mõjutama teie elu. Arvates, et te valite ise oma elu ja otsuseid teete, siis te eksite sügavalt. Inimlikul tasandil me arvamegi seda, aga tegelikult sügavamal tasandil, teadvuse tasandil on asjad palju ilusamad ja kaunimad. Ja seal ei pea otsuseid tegema, et lihtsalt teate, mis käike te teete ja mida te ütlete. Nii, ja kellel on soov selle järgi, siis see on ka võimalik minu poolt siis kättesaadav teile. Nii, aga liigume siis esimese grupi juurde. Grupp number 1, kes valis siis selle variandi, siis siin on kindlasti näha suhtlust sel kuul
kommunikatsiooni, suhtlemist, mingisugused sündmused. Ja need on nagu välised sündmused, sotsiaalsed suhtlused, kommunikatsioon, kogukond. Et ilmselt see järgnev kuu, mis praegusest hetkest alates aset leiab, siis toob kaasa sellist võib-olla rohkemat kokkupuudet teiste inimestega, võib-olla selliseid seltskondlikke sündmusi, üritusi, koosviibimisi teiste inimestega, siis ka koostöövõimalusi või kogukonna põhiseid tegevusi, et siin on see kogukond tuleb 2 kaardil välja, et justkui see Lenormand ja siis see järgmine kogukonnakaart viitab sellistele suhtlustele või rohketele inimestele või seltskonnale, üritustele. Ja see on nagu selline, jagatakse võib-olla omavahel mingisuguseid ideid või kogemusi või oldakse mingisugustel üritustel, koosviibimised ja nii edasi. Ja siin ongi võib-olla te nagu te nagu ise nagu loote võib-olla sellist kogukonda või te soovite nagu kuuluda kuskile, toetuda kellegile. Et see kuuluvustunne ja toetus on nagu olulised võib-olla teil sel kuul. Võib-olla te avastate, et te leiate tuge inimestest teie ümber või lood ise nagu sellist tugipunkti teistele või oled toeks teistele inimestele. Võib-olla sa lood selliseid tähenduslikke suhteid enda jaoks. Võib-olla te ise olete kutsutud nagu justkui olema teiste jaoks olemas või te tahate olla teiste jaoks olemas. Aga siin on nagu väike nagu selline hoiatus ka võib-olla teile, et kui inimesel on see nagu tugev kuuluvustunne ja toetus, vajadus, kui see on nagu väga oluline, siis on oht kaadata end tegelikult sellisesse prostituudi varju olemusse. Ja see on variarhetüüp, mille puhul inimene siis ohverdab oma tõe, identiteedi ja sisemise väe selle nimel, et kuuluda ja olla aktsepteeritud või armastatud, et see laastab väga palju hinge, sest see on armastuse otsing läbi iseenda hülgamise. Pange tähele siis. Ja see prostituudi vari ei ole seotud siis füüsilise prostitutsiooniga, vaid ta sümboliseeribki energeetilisi ja psühholoogilist kauplemist iseendaga ja läbi selle variarhetüübi te näete iseenda olemust ja võib-olla muudate ka oma energeetilist olekut selle tõttu, et te näete ennast läbi või siis keegi avab teile selle nägemuse. Et see on nagu kauplemine iseendaga ja vari on alati siis alateadvuses, mida te ei näe või siis ei taha näha või siis lükkate endast ära. Ja see kauplemine nii-öelda iseendaga või siis see prostituudi vari
loob olukordi või selliseid mõtteid või tegusid teis endis, kus te annate ära oma jõu, sellise vabaduse ja väärtused, lootes saada siis midagi vastu, kuuluvust, kindlust, heakskiitu, mitte siis hüljatuks saada. Ja selle varju olemus ongi see, et ta kohandab end sobituda, et sobituda, ta kohandab ennast, et sobituda, isegi kui see tähendab, et enda tõe mahasurumist. Ja ta müüb nagu oma sisemise juhatuse sellise vaikuse vastu, et säilitada suhteid või rolli. Ja ta elab nagu hirmus hülgamise ees. Siin on tugev hülgamishirm prostituudi varjus ja ta loob suhteid, mis on rohkem pigem lepingud kui hingeline ühendus. Sest ta ei tunne, et ta on väärt armastust lihtsalt oma olemusele. Olemuse või olemasolu tõttu ja seetõttu ta teenib armastust läbi ohverduse. Ta ohverdab iseennast. Ja mis kõige olulisem, loomulikult see vari ei ole nagu halb, tegelikult on nagu ellujäämise strateegia, mille juurde või mis nagu tulebki justkui mille juured siis ulatuvad sageli lapsena saadud haavadesse. Et sealt tuleb see hülgamishirm siis teile ja kuuluvustunne, vajadus kuuluda kuskile, et see on nagu ellujäämisprogramm, eks ju, egomeelu ellujäämisprogramm, programm, kus vanasti aastatuhandeid või millal iganes tagasi oli vaja siis ellu jääda, aga et siis oli vaja nagu kommuuni või kogukonda, et ellu jääda, seepärast et elu oli siis tol ajal ohtlik ja et süüa saada ja et varitsevate loomade eest ennast kaitsta koobastesse või olla nagu see kogukond või koos olemine, et siis inimesed nagu jäid ellu, nad vajasid seda nagu kogukonda ja inimesi. Aga tänapäeval enam ei ole vaja seda kogukonda enda ümber, et ellu jääda ja me ohverdame tihtipeale, et vanasti, kui oli vaja nagu ellu jääda, siis või jah, et siis oligi vaja seda kommuuni nagu justkui. Ja kui te nagu hõimust välja heidetakse, siis ta ilmselt nagu sureb, sest ta ei olnud võimeline üksinda selles olukorras nagu hakkama saada, ei oleks nagu hakkama saanud. Ja see vari, mis meiega käib praegusel hetkel siiamaani, selle põhjal me siis teeme tegelikult, ongi see ellujäämisstrateegia, mis tuleb siis lapsepõlve haavadest, kus sa tunned ennast hüljatuna ja sa otsid nagu vanemas eas seda kogukonda või seda, et sa kuulud kuskile. Ja selle kõige all on tegelikult hirm hülgamise ees ja selle all on surra. Hirm surma ees. Ja kui te arvate nüüd, et see on nii absurdne, mida ma räägin praegu, siis tegelikult see vastab tõele. Kui me vaatame alati sügavamale enda varjudesse, siis sealt tuleb nii absurdseid asju välja. Nii absurdseid asju. Pealispindselt me võib-olla mõtleme, et see on ju loomulik, et inimene tahab kaaslast või kuuluda kuskile.
ei, see ei ole loomulik, meie puhas teadvus on niikuinii kõigega üks. Me oleme läbi ego, meele ja illusioonide lihtsalt siin 3D illusioonis kinni, arvates, et me oleme eraldiseisvad indiviidid, aga tegelikult me oleme kõik üks ja praegusel hetkel ei ole vaja kuuluda kuskile, et ellu jääda, aga me kogu aeg ohverdame iseennast, et kuuluda kuskil, sellepärast et alateadlikult me kardame surra. Et kui meid heidetakse välja kuskilt või kui ma ei saa seda armastust, siis ma suren ära. Kindlasti te olete tähele pannud, kui te pealiskaudselt küsite, et see on ju loomulik, aga kui te nagu sügavamalt endalt hakkad küsima, miks sa ei taha üksinda olla, miks sa tahad kuskile kuuluda, siis ja sügavamale minnes, siis te näete ja kuulete vastuseid, mis tunduvad teile võib-olla isegi väga absurdsed. Ja mida võib-olla te ei ole nagu tahtnud näha või te ei ole endale tunnistanud või te ei ole lihtsalt küsinud endalt neid küsimusi. Aga selle kõige olukorra juures teadvusta ja ära süüdista ennast, sest see on vari, mitte sina ise. Ja ainult nähtavaks tuues saab siis seda varju puhastada ja vabastada, et sa ei pea enam selle ohver olema. Et teadvusta, et sa oled väärt kuulumist ja armastust ka siis, kui sa ei kohanda ennast mitte kellegi järgi ega kellegiga. Ja alles siis saab tegelikult tõeline ühendus tekkida. Alles siis. Ja siin ongi nagu olla autentne iseenda julguses ja olla sina ise, isegi kui see tundub veidi rumal või riskantne teie jaoks või pealt vaadates. Siis võib-olla tuleb sul teha selle kuu jooksul mingisuguseid selliseid samme või selliseid otsuseid, mis väliselt võib päris veider välja paista. Aga sisemiselt tunned, et sa oled nagu õigel teel. Ja see on nagu kutse usaldada elu ja oma sisemist kompassi. Et siin selle püha narriga nii-öelda ma seda näen siin, et ole avatud, seiklus, himulik, mänguline ka samas ja julge, et astuda neid samme ja võtta see risk, et ära kohku selle ees. Ja ka alkeemia kaart on teile välja tulnud siin, mis näitab ka siis muutustele teie enda energeetilises sageduses ja samuti selle loomise jõule, mis on teis tegelikult olemas. Ja selle järgmine kuu jooksul muudad sa võib-olla nii mõnegi varju kullaks. Ja võib-olla muudad sa nii mõnegi asja oma elus loominguliseks projektiks, mõtte loominguliseks projektiks. Võib-olla toimub selle kuu jooksul mingisuguste suhete paranemine või ka selline isiklik teadvustamine või teadvel olekule tulemine. Sest tegelikult alkeemia räägib transformatsioonist ja see, mis näib sulle võib-olla keeruline, võib saada millekski väärtuslikuks. Et täpselt samamoodi need varjud ja need emotsioonid ja laengud, mis teis esile kerkivad, need ongi tegelikult need võtmed vabadusse pääsemiseks, seepärast et kui sa nagu kasutad alkeemiat nende oma hirmude ja varjude koha pealt,
siis sa muudad selle oma väeks ja sa kaotad ära oma hirmud ja varjud, mis juhivad teid tegelikult teie elus. Et siin on jah näha seda sotsiaalset aktiivsust, aktiivset aega ja kus kogukond ja suhted mängivad võib-olla tähtsat rolli ja tegelikult läbi suhtluse ka avanevad teile väga paljud võimalused, kus te tunnete ärritust või trigerdamist või mingisugust ebamugavust ja sealt saate ka nagu seda võimalust, sest te ise nagu loote seda enda ellu ja tõmbate seda ellu, et oma energiat kehast vabastada, et siin on väga oluline sel kuul justkui kasutada siis alkeemiat, kasutada siis energeetilist muutmist ja panna tähele neid varjukülgi teis, mis esile kerkivad, et te saaksite need puhastada. Et ja samas sa oled väga ehe või siis on soovitus sul olla väga ehe, võtta riske ja usaldada elu kulgu, et see toimub, et siin selle kuu jooksul toimuv muutus viib tegelikult sind transformatsioonini, sul on võimalus midagi olulist ümber luua või puhastada. Ja täpselt samamoodi, kui ma võtsin ka selle oma siis loodud kaardipakist sõnumi, siis teil on selge sõnum siin see, et loo selge visioon enda jaoks ja järgi seda. See on valitseja valguse arhetüüp. Ja see näitab samas seda, et sul on tegelikult jõud ja enda sees olemas, et juhtida oma elu teadlikult ja liikuda selles edasi. Ja sa oled tegelikult sellel kuul selliste muutuste ja loomiste perioodis, aga see vajab siis selget suunda. Ja see on kutse võib-olla ka sulle defineerida, mida sa päriselt soovid. Mitte lihtsalt unistada, vaid luua sisemiselt neid muutuseid energeetilisel tasandil. Ja sul on tegelikult vägi ja potentsiaal olla enda elu juht, mitte passiivne vaatleja. Ja ole valmis särama ja sära oma elus. Ja võib-olla on oluline siin nende kaartidega, kus ma näen, et see kommuun või selline koosviibimine või suhtlemine võib viidata ka siin seda, et võib-olla on aeg särada teistele inimestele, inspireerida neid oma energiaga. Ja see valgus, mis sinust välja särab, ulatub kaugemale, kui sa praegu arvatagi oskad. Võib-olla on vaja võtta isegi juhtpositsioon või mingisugune roll hetkel, et võib-olla ka toetada teisi. Sul on tegelikult see sisemine tarkus olemas, et luua midagi ilusat ja sellist tähenduslikku või liikuda oma väe suunas. Ja see järgnev kuu võibki olla siis sinu jaoks võib-olla selline eneseväljendus, selgus või siis sellise sisemise väe aktiveerimise aeg. Et ära karda teha mingisuguseid samme selle narrikaardiga ja ära ole teiste nagu selline teistest mõjutatud, et siin on nagu ka see
nukk, kellega mängitakse, eks ju. Ja ära ole enda egost mõjutatud, enda hirmudest mõjutatud, et need on ainult programmid, ellujäämisprogrammid, mis on vaja siis endast välja lasta selle alkeemiakaardiga. Et puhastada need egolood ja hirmud, mis hoiavad meid tagasi ja me oleme nagu need nii-öelda ego käpiknukk või hüpiknukk, kellega siis ego manipuleerib ja mängib. Ja me ei teadvusta, et see on nii. Sest me ei tea, et see inimmina on tegelikult üks väike osa meist, aga teadvus on palju suurem osa meist, eks ju. Et inimmina on üks väike osa meist. Ja just julgus olla ehe ongi sinu suurim tugevus. Loo endale selge visioon ja see alkeemiline transformatsioon saab sinu elus sel kuul toimuda ja luua sinu elus muutuseid. Grupp number 1. Selline sai teie ladumine siin praegu. Loodetavasti oli sellest abi ja selgust. Ja minu poolt suured tänud vaatamast ja kuulamast ja kohtume juba järgmises videos. Aitäh teile! Ja grupp number 2, kes valis siis selle grupi, siis siin ma näen, kohe esmalt näen seda, et selle rebase kaardiga, et ta on nagu mitmekülgne kaart ja sümboliseerib justkui seda nutikust ja enese eest seismist, aga vahel ka pettust või kavalust või manipulatsiooni. Aga pange tähele ka siin seda, et pettus ja manipulatsioon ei pea ilmtingimata olema halvad asjad. Need on lihtsalt signaalid või mis näitavad siis, kus veel on teis alateadlikku hirmu või uskumust, mis tahab pinnale siis tulla, et saaks vabaneda sellest. Et inimesed annavad tihti hinnangu, et ta on manipuleeriv, ta on kaval, ta on petlik. See on ainult hinnang. See on ainult meie hinnang. Kui me ei annaks hinnangut ja vaataksime seda nagu neutraalselt, siis selle pole mingisugust olulist tähtsust. Kas keegi manipuleerib, kas keegi petab või kavaldab. See lihtsalt on nii. Sest see, millele me tähelepanu ja energiat anname, see saabki meie reaalsuseks. Kui me ei lähe kaasa hirmu, ärevuse ega hinnangutega, siis need ei saa meid mõjutada. Sest me loome oma kogemust läbi sisemise seisundi, mitte väliste sündmuste kaudu. Ja kuidas keegi ütleb midagi või teeb midagi. Me ei loo seda selle kaudu. Muidugi tihtipeale teeme, seepärast inimesed reageerivad kohe asjadele ja annavad hinnangut ja nii edasi. Aga see on see võti teile, et ei pea igasuguse manipulatsiooni, pettuste ega kavalustega kaasa minema ega sellele ka reageerima. Siin võib olla märk ka sellest, et vaata, kus sa ise petad või manipuleerid kellegiga, et mitte siis nii-öelda süüdistavalt, vaid teadlikkuse tasandilt, sest et sageli petame me end ka siis, kui näiteks eitame oma tõelisi soove, surume alla tundeid või püüame kellegi teise heakskiitu saada. Ja inimlikul tasandil siis inimesed tegelikult põhimõtteliselt kõik manipuleerivad, petavad ja passivad ja valetavad, isegi ise endale teadmata. Et see kõik väline on tegelikult meie enda projektsioon, kui usud, et sind kasutatakse ära, petetakse, kavaldatakse ja manipuleeritakse sinuga, siis saadki seda kogu aeg kogeda. Ja sa nagu tõmbad magnet enda ellu seda, sest sinu sees vibreerib selline energia. Ja need olukorrad siis kinnitavad kogu aeg sulle seda, mida sina ise vibreerid.
või mis on sinu olek. Aga kui sa astud sellest uskumusest välja, siis sa muudad ka kogu seda mustrit. Ja see on juba alkeemia töö, muuta hirm ja reaktsioon teadlikkuseks ja vabaduseks. Aga see võib ka viidata siis sellele, või seda, et sinus endas on tegelikult olemas võime targalt ja osavalt oma teed leida selle kuu jooksul. Et sul on piisavalt tarkusid ja osavust, teadmisi, et liikuda siis avatuse suunas, sest teil on nagu üleskutse siin see, et olla vastuvõtlik ja avatud uutele ideedele, tunnetele, armastusele või isegi saladustele, mis seni on olnud varjul. Ja kuulata oma intuitsiooni. Ja võib-olla kuulata ka oma unistusi või sõnumeid, mis tahavad lahti mõtestamist. Sest sa oled nagu võib-olla midagi loomas või soovimas või tahad midagi enda ellu manifesteerida, siis miski, mis on nagu varasemalt olnud selline idee või soov või unistus, on nüüd justkui valmis saama mateeriaks sinu elus. Aga see nagu nõuab jällegi omakorda sellist tegevust ja järjepidevust. Ja sinul on nagu aeg astuda need sammud, et midagi sa pead nagu tegema selleks, et see manifesteeruks siia maailma. Ja manifesteerimine ei ole tegelikult see, mida valgusõpetustest õpetatakse, et sa tegelikult lood kogu aeg. Sa ei saa oma kujutlusvõimet kinni panna. Ja sa lood kogu aeg, aga millest sa lood, on küsimus siin. Et kui sul alateadvuses on negatiivseid mustreid, väga palju programme, paradigmasid, siis sa lood selle põhjal ja manifesteerid selle põhjal. Kui sa ihaldad või igatsed, ma ei tea, ihaldatud suhet, pühendunud suhet, kedagi, kes teeks teid õnnelikuks, siis see on tegelikult negatiivsest potentsiaalist loodud, sest et sa ei ole võimeline üksi õnnelik olema, sest sa soovid, et keegi teeks sind õnnelikuks. Ja sa ei suuda nagu iseennast üksinda tunda seda õnne ja rõõmu. Et sa nagu oled kindlal veendumusel ja arvamusel, et keegi teine tuleb ja teeb mind õnnelikuks, sest ma ise üksinda ei saa olla õnnelik. Ma ei saa üksinda armastada iseennast. See on negatiivsest potentsiaalist nii-öelda manifesteerimine, et kui me manifesteerime seda suhet, aga alateadvuses on hirm üksi olemise ees, siis me tegelikult loome sellise suhte, kus me nagu saame tunda neid kinni jäänud sagedusi ja emotsioone, laenguid meie kehas olevaid salvestunud kinni jäänud sagedusi, mis meie kehas on. Mitte, et see teine inimene on süüdi, me loome selle inimese enda ellu, me manifesteerime seda inimest enda ellu, aga kui me pole alateadvuse tasandilt ära puhastanud seda rämpsu, seda nii-öelda emotsionaalset rämpsu, mis tegelikult näitab, et ma kardan üksindust, ma kardan hüljatust, ma kardan surra, ma kardan üksi olla, ma kardan üksi jääda või mida iganes. Siis kui me seda energiat pole vabastanud oma alateadvusest, siis me jäämegi manifesteerima ja looma selliseid situatsioone ikka uuesti, siis me mõtleme, et
huvitav küll, et ma ju olen kõike teinud, mis mulle on õpetatud ja mis siin jagatakse ja need valgusõpetused, mida ma ei tee maha, et kellegi jaoks see võib olla uks edasiliikumiseks, aga nad, see on nagu vale, puudulik õpetus. Et me kirjutame nagu üle oma mustrid või need paradigmad, aga kui sealt alt ei ole nagu kaotatud ära seda kinni jäetud emotsiooni või sagedust, siis see mingi hetk sa ikkagi saad seda kogeda. Või sa lood nagu selle põhjal, et see hirmu põhjal, sa lood oma alateadliku hirmu põhjal. Ja võib-olla mingi hetk toimivadki asjad niimoodi, et majandad, aga kui sa pöörad hetkeks pilgu, siis kukub kõik jälle kolinal kokku, võib-olla kindlasti olete te seda tajunud ja tundnud. Et tegelikult me loome kogu aeg, aga me ei tea, kuidas see loomine käib teadlikult. Sest meil ei ole seda õpetatud ja võib-olla me ei tea seda, me ei mõistu see küündi jällegi sinna maani, seepärast et ego, meil on väga piiratud meel ja tema nagu teab ainult seda, mis on ühiskonna poolt vastu võetud või mida me oleme siis enda alateadvusesse ja oma elus siis kogeda saanud või näinud ka võib-olla kõrvalt ja omaks võtnud. Et ka see informatsioon, siis tema töötleb nüüd siis seda informatsiooni, mitte ta ei võta. Aga see võib olla, inimesed võivad kukkuda selle teadvuse tasandile, kus toimuvad ärkamised ja taipamised ja arusaamised, kes on väga mõistusest lähtuv ja väga saboteeriv ja varjus siis temal võib natuke see keerulisem olla, sellepärast et ta ei ole avatud, nagu ta tahab nagu kogu aeg analüüsida ja mõistus tahab nagu kogu aeg lahterdada või mõelda, miks nii ja miks naa, aga ta ei lase nagu olla. Ta ei lase nagu kehal ära tunda tõde. Ja nii on hetkel see, aga siin on ka väga intiimne kaart selle kuu jooksul välja tulnud, siis mis viitab sensuaalsusele, ühendusele, loovusele ja tervenemisele võib-olla seksuaalsuse kaudu või puhastumisele seksuaalsuse kaudu. Et siin võib olla, et läbi seksuaalsuse te nagu mingil määral puhastute. Aga see võib ka viidata sellele, et selle kuu aja jooksul võite liikuda siis sügavale sellisele sidemele teise inimesega. Või siis vajadus siis puhastada ja väärtustada oma keha ning seksuaalsust. Et pöörata ka seda sellele tähelepanu, et kindlasti endaga olla väga sensuaalne ja ühenduses iseenda kehaga, seksuaalsusega, loovusega ja läbi selle seksuaalsuse te puhastute ka siin ilmselt. Et sind ootab nagu sellel kuul ees ka nutikust ja teadlikkust, eriti suhetes. Või siis olge teadlik ja nutikas ja nähke läbi nagu neid olukordi suhetes, et mis toovad teis esile mingisugused varjud ja mis näitavad teile mingisuguseid varjusid ja kui teised inimesed või olukorrad on kuidagi manipuleerivad või kuidagi kavaldavad või petlikud, siis ärge pöörake sellel tähelepanu, seepärast et te ausõna, te loote seda, millele te tähelepanu pöörate. Kui te võtate fookuse sellelt ära, puhastate enda
igasugused hinnangud selle koha pealt või puhastate seda, mis teid ärritab sellega seoses, siis see mõte muutub ka, te muutute selle osas neutraalseks ja te pööra sellele tähelepanu. Pange tähele oma elus, et tõesti, pange tähele oma elus, et millele te pole olemas probleemi. Kui te keskendute selle probleemi lahendamisele, siis see probleem on ja see probleem jääb ja see probleem tegelikult toob esile teisi emotsioonid, mis on vaja vabastada. Aga kui te ei lähe selle probleemiga nii-öelda kaasa, siis see probleem kaob. See ei ole enam probleem ja nii lihtne ongi. Ja sellel kuul on väga oluline hoida oma süda avatud ja meel avatud, et vastu võtta uusi tundeid ja taipamisi. Ja võib-olla on aeg hakata realiseerima oma visioone ja unistusi. Isegi kui need sammud on üli väiksed. Ja kõige sügavam tasand võib olla see sensuaalsus, keha ja energia voolamine muutuvad sellel kuul kindlasti oluliseks ja te panete tähele ja märkate seda. Olgu see armastussuhtes või enesearmastuses, mis iganes, see kuu on nagu justkui väga sügav, ärkamine, tunnetuslik, loov. Ja sõnum siis siit, kui sa tunned raskust ja kui sa tunned kannatust, siis te olete oma varjus. Ja see näitab seda, et te peate oma varjudega siis tööd tegema. Et märgake ja olge tähelepanelik ja teadlik. Et oma hirmudest. Teadvustage oma sisemisi varje või varjuteadvust. Kui sa tunned ärevust, kahtlust või raskeid tundeid, siis on tõenäoliselt mingi alateadvuse kiht pinnale kerkinud, mis vajab siis puhastamist. Ja kui sa tead või teadvustad, et sa oled varjus, siis selle asemel, et end süüdistada ja hakata seda olukorda hirmsasti analüüsima, saad ennast hoopis avada ja julgelt vaadata ausalt sellele otsa, mis su sees toimub. Ja see viib puhastumiseni. Ja ära jää varjudesse kinni, too oma varjupooled teadvusesse ja siis loo neist midagi uut. Vabasta ja loo puhast ruumi. Kasuta neid kui väetist, mitte kui takistust. Ka intiimsuse tasandil tegelikult on selline vari väga aktiivne võib olla. Et intiimsuses võib olla kohal aus ja avatud. Siis seal ka saab nagu neid sügavaid kihte vabastada ja sel kuul võib-olla ongi väga selline, toimub nagu selline võib-olla sisemine ärkamine või raputus ja teadlikkuse suunas liikumine, teadlikkus oma varjudest. Ja kui midagi tundub väga rasket, siis ära võitle sellega.
ära anna välistele olukordadele hinnanguid ja vaata enda sisse, alati enda sisse. Kus sa veel ennast piirad, peatad või kardad? Et loo endale mingisugune selge visioon võib-olla, et tuua need unistused nii-öelda siia materiaalseks teha ja armasta või ava ennast armastusele. Ja ole kohal isegi varju sees, ilma et sa defineeriks seda ja ilma et see defineeriks sind, ma ütleksin. Ja sellega võib-olla ongi kõik. Minu poolt suured tänud vaatamast ja kuulamast ja kohtume juba järgmises videos. Aitäh teile! Tere siis kolmas grupp, kes valis siis selle grupi, siis siin on teie kaardid ja vaatame, hakkame neid siis lahti mõtestama või tõlkima. Ja siin ma näen tegelikult, kui sa ise julgeksid lahti lasta vanadest piirangutest, siis sel kuul kindlasti on väga suured läbimurded. Ja võib-olla väga kaunis ja imepärane selline avardumine toimub sel kuul. Aga pange siis ennast tähele sel kuul ka, et ma näen, et teid valdab nagu mingit laadi segadus ja see ajutine segadus või selgusetus või lausa selline mentaalne udusus hakkab nagu laiali valguma, seepärast et ma näen siin pilvede vahel päikest paistmas ja see hakkab nagu läbi murdma sellest udususest või selgusetusest ja asjad hakkavad selginema. Et sa võid kogeda siis sellel kuul või praegusel hetkel juba kogeda sellist olukorda, mis tundub väga keeruline. Aga ma näen, et see on nagu justkui selline ülemineku etapp, sest et imed ilmselt hakkavad juhtuma. Ja see päike ikkagi tuleb sealt pilve tagant välja. Ja sa liigud sellise lootuse ja maagilise energia suunas. Ja need mingisugused ootamatud head pöörded on teie poole tulemas, kui sa suudad nüüd läbi minna segadusest, ootab sind ees teine pool ja selgus. Inspiratsioon võib olla midagi, mis üllatab sind positiivselt, ka see võib olla. Ja siin on võib-olla selline sügav kutse teile vabastada sellel kuul ennast süüdistavat, häbistavat, sisemist sellist kriitikat ja pöörata tähelepanu võib-olla sellele armastusele nii enda kui teiste vastu. Ja kui see armastus enda ja teiste vastu voolab vabalt, siis sa lased lahti ka sellisest vajadusest hinnata olukorda või hinnanguid anda. Sest ma näen, et sinu süda nagu justkui tahab siin avaneda, aga võib-olla hoiad seda veel tagasi või on siin seda enesesabotaaži. Ja see enesesabotaaž ongi teie vari jällegi siin, mis on siis alateadlik muster, ta on peidus. Ja mis siis pidurdab teie tegelikult seda avardumist. Ja ta lükkab nagu eemale armastuse, edu või rõõmu, mida te tegelikult sisimas tahaksite kogeda või tegelikult te oletegi see armastus, edu ja rõõm, aga see enesesabotaaži vari või saboteerija vari
varjutab ja loob illusioone. Ja see ilmselt siin ma näengi seda udukogu või seda meeltemüra, mille sisse te olete nagu ära uppunud, sellisesse mentaalsesse mürasse, millel lasete te enda üle siis võimust võtta. Aga võib-olla selle kuu jooksul on aeg vaadata enda sisse sügavamalt, kus sa ise lood neid takistusi ja tegelikult ilmselt siin ongi väga suured takistused teie meele poolt loodud, egomeele poolt. Ja hakata looma neid muutuseid. Et sul tegelikult seisab ees nagu justkui selline sisemine selginemine või südame avardumine. Ja sa võid selle kuu jooksul tunda sellist segadust ja emotsionaalselt kõikumist. Aga see on kindlasti vajalik, et läbi murda sellest kõigest. Sest et sinus peitub see potentsiaal imedeks ja üllatusteks, mis avanevad, kui sa lubad endal kogeda armastust ilma hirmuta. See on võti teile. Kui sa lubad kogeda armastust ilma hirmuta, siis hakkavad toimuma imed. Ja väga oluline on olla endaga siis enda suhtes aus, kus sa hoiad end tagasi, kus sa saboteerid iseennast, sest sa kardad tegelikult haavatavust või viga saada. Ja see enesesabotus ongi egomeel, kes püüab hoida sinu elu muutumatuna, aga mõista, et ego ei ole ka vaenlane, vaid osa mehhanismist, mis tahab kaitsta sind. Ta on ellujäämisprogramm, võitle või põgene. Ja ta püüab nagu säilitada võib-olla sellist tuttavat, isegi kui see ei ole enam teeniv, sest tema toimib ellujäämisrežiimil. Et seal ei ole nagu valikut. Ego on selline. Aga kui me ei samastu enam täielikult selle egoga, mis tähendabki, et te puhastate oma kihid, emotsionaalsed kihid ja laengud, vabastate ennast nendest, siis see ego ei saa enam teie üle nii palju võimust võtta ja te ei samastu täielikult selle egoga, vaid te hakkate tajuma seda teadvuse olekut rohkem, ikka rohkem ja rohkem. Seal võib neid kõikumisi päris palju olla, egomeel, teadvuse olek, aga päris kindlasti toimub need vabaduse hetked või teadlikud hetked, teadvuses olemise hetked ja need pikenevad iga korraga, kui te kogu aeg ennast puhastate ja vabastate. Ja mitte võitlus, vaid selline neutraalsus ja kohalolu. Mitte võidelda sellel kuul nende ego, ma ei tea, illusioonidega, vaid selline neutraalsus ja kohalolu loob siis muutuseid ja millest saab toimuda siis sügav transformatsioon. Ja miski pole hea ega halb, vaid lihtsalt on. Sinu asi on märgata ja teadvustada, kus see ego haarab nagu justkui selle rooli, et hoida sind tuttavas ruumis. Et mõistes, mitte süüdistades saabub vabanemine. Et ime saab siis sündida, kui sa ei pea ennast enam selleks väikeseks minaks, vaid taipad, et oled looja ise oma elus. Ja siin on ka see, et keskendu alati iseendale, sest kõik põhjused, ükskõik kui vähe sa seda kuulda või uskuda tahad, kui su elu ei ole selline, nagu sa tahad, on põhjus alati sinu energias.
Sest kui elu tundub segane või raskendatud, viitab see energeetilisele udule või sellise kaosele, mille allikaks pole maailm, mida me tihtipeale tahame uskuda või arvame, vaid see, kuhu sa tähelepanu ja energia oled suunanud. Ja imed, maagia ja avardumine saab tekkida alles siis, kui sa lased lahti vajadusest süüdistada väliseid asjaolusid ning lubada endal kogeda elu läbi teadvuse, mitte läbi hirmu ja kontrolli. Ja armastus ja vabadus saavad voolata siis, kui lased lahti iseenda ja teiste üle kohtumõistmise. Ehk siis, kui sa tõesti hakkad keskenduma sellele, mis sinu endas toimub, ilma hinnanguteta. Ja see enesesabotas ei saa eksisteerida siis, kui sa oled kohal ja teadlik, et kõik, mis ilmneb, on tagajärg, mitte põhjus. Kui su energia muutub ka kogu sinu reaalsus, kogu sinu 3D, muutub ka kogu sinu kogemuste rada ja sest kõik algab sinust. 3D või see füüsiline maailm, mida me oma 5 meelega tajume ja tunneme ja näeme, mida iganes, korrigeerib ennast ise sinu oleku järgi. Mitte kunagi ei pea sina majandama 3D-d, vaid läbi sinu oleku muutub 3D. Kõik algab sinust. Mitte süüdistusena, süüdistades teisi, vaid vägi on see sinu sees, millega sa muudad, millega sa muutud. Kui sa tunned sellist segadust või raskust, siis on oluline tulla tagasi oma keskmesse. Ja kui sa tunned, et sind saboteeritakse või sa ise saboteerid, siis küsi iseendalt, millist energiat ma kiirgan, millises energias mina võngun. Ja kui su elu pole veel see, mida sa tahad, siis vaata armastusega enda sisse, mitte välja. Ja see sõnum on teile edastatud minu poolt. Loodetavasti oli sellest ka abi, selgust, taipamisi. Minu poolt suured tänud vaatamast ja kuulamast ja kohtume juba järgmises videos. Aitäh!